Pringo nigiparangnade good morning, dakemina an·tamo nigiparangnade good evening mo, sakantinan. Dakemina changsatai rimchaksoa angni ia gitalgipa video-na, dakemina da·alni video-de ian nongal re·angna am·enga mo. Nongalchi dikdiksa roramangna am·enga. Da·alde motovlog-o na·song nikangjoa motovlog-kode. Dakemina da·alde ian pickup-osa roramangna am·enga mo. Anga bike ra·angjaenga da·alde. Pickup-o family baksa re·angenga mo. Ian Mahari grongna nongalchi re·angenga mo. Dakemina nongalchi anga gimikkon na·songna mesokangaigen ramao ka·jojolemina. Da·alde motovlog-ko na·song nikangjoa. Dakeminade ramao je jeko nikanga, gimikkon na·songna kae mesokangaigen anga. Dakemina ripengrang, ua angni Kharkutta video, Rongma Gital video upload ka·gipao uno on·titi problem donga mo. Uko anga tariede niachim dakoba man·teljaha, uan banoba tongsaoni blackout ong·e dongaia mo. Uko anga edit ka·taitai, taritaitai nioba man·teljanigimin beben anga upload ka·taia, manderangde chanchinaba donga. Angni phone-on maiba ong·ahama inerang na·song nigiparangde chanchinaba donga. Ukoba actually-de angni phone-on dake raktelaha mo. Je dake edit ka·oba man·teljaha. Dakoba upload-ara ka·telna nanga inemina anga na·songna ua daken upload ka·taiaha mo. Chakchike na·song nipaibojok. Dakeminade, oe, iakosan anga aganatenga. Dakeminade, mo, ripengrang, kema ka·pachina. Anga ia video-on dake dakama dakjok anga nina, edit ka·taimina, mo. Ian chinga an·chingni video-ko start ka·na mo, ripengrang. Ian da·o Rongramoniko bosturang ra·emingna chinga re·angenga. Da·o Rongram sokjok mo ripengrang. Ian. Williamnagar sokbajok, Williamnagar. Williamnagar Civil Hospital sokbajok. Rai na pabuda. Ia chibakara Loyola yang akonda ia gitao ia Loyola College gita. Ia Nengkra. Ia Nengkra. Poska Junction. Dakemna, good morning sakantinan, ripengrang. Iade the next day-osa video anga shoot ka·taengjok, doan Nongwal sokemna chinga neng·takerang roaijok, video ka·taijajok anga. Asolde family-ni problem mo, family ming apsan dongode video ka·chekcheknade somai man·jamo. Hai dongnade. Dakemnade iade pring gipinsajok. Dakemna na·songna bang·esa video ka·bana man·ja ode kan·dikgipa video-san ong·aigen. Dakemna na·song next video-de Awemong Zero Point-ko niangskana man·gen mo. Dakemnade na·song channel-ona gitalgipa ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo aro comment ka·e donangbo. Aro like ka·na gualnabemo, like ka·e ong·jaode dislike ka·erangba donangaibo. On·titi nangkalaro mo. Dakemnade angade da·ode Turaona sokbapilesa video-de ka·engjok na·songna. Dakemna uan Nongwal sokemna chinga roaha, family time spend ka·jok, dakemna na·songna video-sa bang·e ka·damna man·jajok. Dakemnade next video na·songko grongtaina mo. Next video an·ching Awemong Zero Point-ko niangskaina.